santo tiradero. Pero si no lo hace una, ¿quién lo va a hacer? Así. Todo lo tengo que acomodar yo. Todo. Si no sacudo bien yo, Naiden sacude la cama. Naiden la sacude. Todo el trevejero mal puesto, pero no. Ma, ¿estás enojada? No estoy enojada. Las cobijas que no están bien lavadas. Ya está todo acomodado. Ya. Ma, ma, ¿te ayudo en algo? No, yo puedo sola. Siempre he podido sola. Siempre me las he arreglado sola. Ahí está el trasero. Pero siempre puedo sola, mijo. No te preocupes, no te preocupes. Tómate tu leche, mijo. Tómate. ¡Qué trastero! ¿Cuánto que hacer? ¿Segura? Sí, segura, mijo, segura. Yo puedo, yo puedo. Y es un montón de trastes. Montonal. Por eso te ayudo. No, no. Eso de yo te ayudo se te ven las ganas, mijo. Vete a hacer tus cosas tú. ¿Cómo tenías ganas de ayudarme? ¿Cómo tenías ganas, Gabriel? Ay, luego se ve que tenías muchísimas ganas de ayudarme. Ah, pero pues, como están atenidos a que todo lo hago yo, todo, te digo, no son para decirme, mamá, te ayudo. No son, yo con un montón de cosas que hacer. Pero si no lo hago yo, nadie lo hace. Unos atipujados en el teléfono. Alza las patas, álzalas, hasta arriba, más arriba, alza las patas, álzalas, que estoy limpiando bien. Ma, pero esa es mi silla. También está sucia, te estoy diciendo. Hazte, hazte, hazte. Hazte para allá. Ma, ¿segura no quieres que te ayude en algo? No, no necesito ayuda, como te lo dije. Yo sola me pinto, sola nací y sola me voy a morir. ¿Entendiste? ¿No me ves? ¿Eh? Estoy bien cansada. Ay, cómo me duele la cadera, la rabadilla. Siento un dolor aquí, nomás de estar agachada. Ay, me resbalé. ¿Segura, ma? ¿Te ayudo? No, tú sigue en el celular, mijo. ¿A ustedes qué les apura? No, mijo. Anda, ma, te ayudo. No, ya terminé, Gabriel. Ya terminé. No es necesario. Me hubieras dicho antes. ¿Por qué no me dijiste antes? Porque sabías que te iba yo a poner, ¿verdad? Pero no, ya acabé. Ya acabé. ¿Entendiste? No necesito ayuda de Naiden. Así como viste que ya acabé, pues ya me dices te ayudo. Pero no me puedes decir antes porque no quieres trabajar. ¿Entendiste? Ya acabé y me duele la rabadilla. Ay, se me cayó el palo.